कुमरुक सुरुंग आपको जतीन्द्र पाइट भी और सिलक से वीडियो से आज को माने मोटिवेशनल टाइप ने वीडियो में किसुमान तानिए ना पुरती लागरती गेला अलग अलग आमी अपन दुंगाप गेला सिन आके आके तानिए आम्मे मखाला तुरदाक बा भिक्का मागिल तुरदाक बिगेला लोग मिसिंग रगा मारालो हसा कोई माने भिक्का मागिने तानी कामांग बा आम्मे मखाला माने तुरने कामांग हमनाम दे आरो रूप आरो आगम आरो सिलक से वीडियो से माने अदम माने लोग मिसिंग तानी आरो रूप भिक्का मागी मांग कापे कापे रगम सिन तुरदाक रूम हमनाम दे माने है सिलक से वीडियो से इरा माने एरप तुरसुन तानी दे है कोन हमलो काइबिंग लोग व्हील शेयर गगोदाक सो व्हील शेयर गगोंगे लासिन बु माने अरांग माखा माप अरांग माने बुजमना तुरमा पे सगाय कलंग माने भिक्षा को कथा सुला दमा पे बु आउद माने नॉर्मल तानी कप मोलो पुरल लागरन तानी कापा आगेरे मिला राखी अदम पे हमसिन माने 2-3 गुण कपा बिक गुनागुण कायारा आरो आइ कांकान पे माने आगेरी जन तानी को बिला बेमो सिलर सुकलगे आरो नलुक टाका माने भिडियो सब आपन कांगावला कालांका और के नलुक दोल सकाय मते मा बिला सिले एकदम नॉर्मल ड्रेस आरो बजे कसिन छेगे पाके गिमा बन आरो के बलक भिडियो तु आरंभ करू के मेलंग लुक याय वैक्सीन निक्सुका कोरोना वैक्सीन याय रामदु ने आयो लाइदुन यो अदोम काना माइ मिनेसे सुपाकिन गांगे तो चाकरी करूं मैं आयो कले पय दे अदक्का सिदांगलुक देवरी घाट लांग पाइदलुं हंजुगी दलदे रक एले दुंकांगलुक देवरी घाट रक एले दुंकां सुपांगलुक पाइदलुं अल सिनम नाराक सरदार सुगे सिनम नारांग ना रक सुपाक बुलु टेम्पोरारी बे माने केसा दलंग मोल्लेताक सो केसा दलस दुक्कमुलै पाय एवं पाइदलुं ए आई माइ के साल गुरु ए साल गुरु एकदम ब्रेक दून oh sewing kai mana video las kalau kepiring aja ta kami kan bikolang ngomna to odok koyong ngol lunam kai de sege bona rok bigami nem pulin dole tak sob tongani mas gau dolu sok kai to rok se kai bu jate rokom agere mi jorang rok subag bi recently bag furniture agere mi upe furniture mane yapgom bulum apun jingnam odok okokwa gerem neki daga ngom poka gereng gerarak কিন্তু বিটেককৈ মাই পা গেৰাই দো কম্প লাগে একে লুহিত পুৰা তাক মলে সিলা বতা ৰাচাই সং চৌকাত পিটিং সং ngৌ চৌকাত বনাই তো ngৌ আকই তারে বিবিরুং odok upara তো গেপ সারুং আকো কই অর্ডার নাম ইয়াবসম বনাই পংকো বিকাম না মানে তো লঙ্গা কদিন তরনি কামাবো 100% আগে মতো তেল মানে 3 দাম দুং কেজি মদুং odok মানে নেমলো সলি দুগচামিও সব দুং বাপ রে মানে আসিনলে যদি জোস কামাপে মেলো যদি কাইবুলু কম্বিনা আবায়াং তানিয়ে आके आके दे माने ओकाइलो मानिया पना no agam nam lu janna tiniari sariari lok kelen gela sagai ma tokala dudung sagai kolong mane akha dung ai tani song mane jos de amuna ko orok first no apwe kai ge dak যিকোনো একটা অকাই কি পানা সো তাই সাপুন কা কি পাঙ্গল কাপিব পায় না ফার্স্ট পে কাট পেন্সিল কা কিব বেকে সো কাট পেন্সিল কে আকি রাখ পিছত দ কাপি এনে সব তাইর মানে মেশিন দাম জিগেব না গময় বন ল হুপার নলো আপে কাপাং এই রুমে তাই এসে মানে আপুন মাগি পতা আপুন কিরা তাই এসে জিগেব না পাকাম না বারো কাঙ্কিলা পে তো কাইকে জোস কো ওকে বারো কা গলে তো তোর কা আজ কা কোন লুবি কো পাই Chukama baba एक्चुअली माने हम गादरम माने टाइम दे और लगी मांग आर्टिस्ट दर ना पूरा लगी रहा टाइम दम तो नल कांगे तो कति कांकानो पे लेंडू अरे ऊपर कार्ड पेंसिल लोग दागा मुलु में नल कापा रुपए सो कार्ड पेंसिल दागें किधर माने जिगदागा बना बोलो इनसे माको सीरीज नो ये को सीरीज नो क्या को कलर भी को अच्छा और तो पांग मिन नोक सेहरा डायरेक्ट लेंजे को माने नल तेरे तोरे सीएमसी लो का ब्यूटी पार्लर गदा ना कोना रको सुपा काय भी माने अपुन जुक्ति लो अरे तो मतलब अपने तेलार जिमान के तेलार आगे को सुबह शाम को बाइक तो डिस्प्ले में आपको डाले जाना
तो रका फाइनली सुपांगलु के काइबी इंगात तो बong सुपांगलु आपन का apa ada kamu dah windoji biela sokin aru proses dulu ai dura aru so baik kan duye so 5 inci ko pe kalau 5 inci ko duye so 5 inci so ke mane gatwe ko atau 5 inci duye pokoknya nem duye ma 40 square ko na aru orang lokot so hin style dura semane upak apurem nem pe ngaplang kumato ngaplang kumala upak mane abjok se okadem jas upak ai dekhai po ru bonam odok ke na kai sagir kidi se mane no dilok ke bom na dun ke se agar se actually mane mam dogom 2008 7 at so ndok ko mai bom na dibo but tuk tak tak nam na sem ibom na runga bona odok ngok really akom dam ngemon mane ngo mane okai mi lungai pampa akom na mayap dok ngo starting dong mayap den starting gela ta to ngo luk ta to be pale ngo gum karang ro dura gai gum lak ngo ya boy odo be epok pol do do ngo epok pomeno ai dollar pa mane ren ngo mane pakka bonna ren pagla ngo ren hini joda am ta kom pagara ni to kuma bona super jetia ngo parnisar age sam gera nam loge okon ni to kuma bon sani gela singo au kumsan ai Samsung baru है बुरोप लंकान्ये पे हेलो समाने एकदम है आपकुल के काना मुकुम सब दोई हम लोग और के संगो प्लास्टर आगे सुतुंग इटा आगे तो सुतुंग वाओ और के केंची दम आगे सुतुंग तीन नहीं आगे दम सुतुंग और के ngokat mane ngo dumidam jine sabdung ajja jogo mane ajja jo man pura perfect time pe sabdung हेलो kintu ngo apurem ngong apurem iye mane kawo oni karo nam nam pidak na हेलो Nambing adam apure ibang odok supang success dan nang mani parnisa agersen gera do bona हेलो odok sa hukum sa pulin dole bulu kai ke hukuma sa dik plaster mari ta gi ta tina morokatal ting din nam kidi tok ko mane kai ka teron mane ngap tam dak kenchi kwai nam dok ko kenchi kwai na loko ting dam nam dok ko bgongai dam nap wow tani be danger rangin तो रक सुपानल माजों डेमो देखाई पे जैसे ऊपर सकी सक माने जितु आपुन गान नाम सो आपुन गान नाम कदी सामगो माने काई बिकाई आबाम नाम तस्ती ने रक से पुलिन दले काई के हुए रक पुलिन दले काई बे कापका बिकाय गदबो दुक 2 বছর ara do ramka राम नाम को माने आजो बयक दो बनारो बिराट बोना हेलो अदम पलु तना माने पुलिन दले काई में कांकानो प माने काम नॉर्मल को काम होता की एकदम होता है patu dan na upai dan gola gabon na ang kandang na mumbiro de luka mang kalmu lagi kanam tiga kang ang pinama bum de idam nutto हेलो Dr. Oglen bola ramda ko हेलो de idam nugla yumad ga kunam yo barata ko kam nama bo kam nama kadam penyun la donggela rodom boy lipunam uba solito kuma ketu ay to kuma ko हेलो हेलो wak ak hampikan hampikan na Dr. Oglen bo kunam rodom Dr. da kanggela de jini ko badu ka jem to de jini ko guma nulukka uy bi bakti du ko हेलो nalula wa ko dula bolang ku panji ta giro de juaya uyagam tiru bona हेलो an pawag ila king itu mala ako medicalum na libur gora de madiam nagbuka odo hinai ko ma odo lunama de jido bulong tindo me upak konda doktor mote no kai du hampir ati ager ko ila audai ko mai do mai usuka ko mai lo den pe college dem agungai pore huka odo ka kape bidos to kingo hi porai urai la tuma o mga pudem porai yemilo dia dai tu pas pun dagai हेलो Ang dia dok adang ko dupak ka. Adang pendupak ka na dito. अच्छा Yung ngoma pa yung mulo yung manghingit dupak da. Dupang da. Ang pilapung ayala yung ko idag gom apung ka na tan. Ayang ngam na mala ayadi mo long ay kumurang na. हेलो De ga yami yung gom na ibi gom ngap dung ba turok kala dupang yung dikap la tu. Dukap la tu. Ko pa kini dum me. mati मैं काप दो ने ngo sampai idagam nango pak mo sutu kuma bo ai rok sampai idagam nango pak utuk ane abolo ngo ola dola duyen ai rok supang ngoin ajo ko ager ko ila do pae pango ai pe agola ni sudungai mane le rok ko dem le siena apngo pinda go ai le betul ngegra kamna rok ngoin mane le bet kunang ngela sin
ngô hamba mờ số tụ kuma bon jetia mane ngoi ne don tani ko ngoi don tani gel mane burung hamba ngoi komai menye domunyam na amna merang ngo asinche aru mer ngo ilu aru ila mane iarai du bon na supang ngo apung mai ilu bon ai ada bon arok তো অরক সে পুলিন কাইকে আজন কো সিন্ধু আমদাক বিকসা আগের সমানে ইজন মিজন কো অরক নগামি নকানি কে কাইকে মকম নে থারাম পাই ননি এদিলক মানে আগে সিজন আদন মনি গাবো সুপাক 12-13 বছর কি গাবো মনি আনি আগে গেল না ওদক কাপাই টুক তাপাই মনি হেলো ইসাল লো কেন লোক আপন কাতো কাইকে জসন আৰু বজক অপমেল বিয়ে বন তো নলু আপন কাবা এরা সেম্পিনে হুইল চেয়ার তো গঙ্গেল আসিন কাই মানে অক জায়গালে মানে অর্ডার বিরাজি যেন ভাবে গ্রুপ জায়গা তো মতে এমনি মিলো সেমি বমনা বে গিরাম না কাই মানে নলু আপন কলং মানে ডাইরেক্ট পয়সা কমান কিন্তু নলু মানে ওকে রাখম আগে কো ইমগে লাই আগের তো বিনিময় মানে অকাই বিকম মিলো আইরান নাম ময়লা না adok ngo apuram mane apung ngok ana bu ajon ai buro burma apuro lugona ngom apung bostu dane ngom modal ae soki so apma soki table yabgo bed mane katiang ai mane godres apulo pe mane ngom apun galik dan ngom ilae kalau ka koi me bolai okai mo ngom kobor kono bilai हेलो और से काई के माने ओकाई फोन नंबर एम्ब्रुमो बिल है और कापन पर मोतंगा लोक में लवार न और दादन इलामा है पर आपन पर मोतंगा मार बुक जगारम कापो बिरा गो नाही हेलो जदी ओकाई मुलो का बिका नना दुलाई kandan amnan lupai ko bone हेलो दुई के लाई तो अदे बोना न लोग अपन माने काई में आया ना बोते का और का सगु लोग वीडियो सादा ये वो सब वीडियो आदा ये तो मुला आज को बोरक सुकुनान दोइन को बाई रुम दा तो थैंक यू आरो को मिने लगी मा ना हमदा को मोपे न्याय आयार वीडियो अपन में Banao, kamu pa ay rom na ayar dan na ayar dan do ko. Koten tani ibadan na